teman-teman, kita akan membuat sebuah binatang yang ada di buku. Yuk kita coba, kita bikin elips. Ini elips. Sudah, kita buat sederhana saja ya. Elips, apa lagi? Kepalanya, kepala pakai elips lagi, masih pakai bulat ya. Matanya pakai bulat juga boleh. Ya, matanya boleh pakai bulat. Ya. Kita lihat bulatnya. Nah, lalu sebentar. Kita bikin bulat lagi kecil. Yuk kita kasih warna hitam boleh. Hitam, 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 hitam. Nah teman-teman, setelah ini kita lihat sini, kita bikin kakinya. Kakinya boleh pakai apa saja, kita akan buat pakai belajar seperti kemarin, itu pakai pen boleh. Yuk kita pakai pen, pencet ke sini, tarik ke sini. Salah Pak. Iya, berani salah lah. Berani salah. Ya, begini sih nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Sudah begini, lebih cepat lagi di copy. Ctrl D. Atau copy begini nih, copy copy C, copy. Lalu paste aja, paste lagi. Tuh, ada lagi tuh. Ini dibalik nih, biar cepat. Ah, dibalik. Yuk, copy lagi. Copy 2, kalau bisa 2 kopinya. Copy, paste lagi. Taruh sini. Ya, kalau sudah, yuk kita well. Kita menyatukan semua tubuh ini dengan cara klik semuanya. Yuk, udah klik semuanya. Well, ini well. Klik. Ah, ya begini. Mata hilang. Nggak apa-apa lah. Mata entar aja nih. Kita klik well. Yuk kita klik well dulu semuanya supaya menyatu. Klik, jadi. Jadi sebuah binatang seperti ini. Nanti ini ada lagi di sini. Kasih seperti seperti ini saja. Oke. Udah. Kita copy saja biar cepat. Dah, kasih warna deh sesuka kamu. Kasih warna sesuka kamu. Yuk kita kasih warna. Hijau. Atau hijaunya di blur, nggak apa-apa nih, hijau di blur. Ya, selamat mencoba buat teman-teman. Sekian dan terima kasih.